the sea, across the deep blue sea, across the deep blue sea, softly swinging there of me. If everyone could please begin to take their seats. Suste. Good evening, everyone. I'm Alex Feldman. I'm the president of the U.S. ASEAN Business Council. I also want to thank our partners today that put together today's events and this dinner in 6 short weeks, particularly Mad Stockwell, Liz Dugan, Chamber, all of whom have not slept in about 36 hours. $157 billion in U.S. foreign direct investment, the largest amount in Asia. This growth has been made possible by the tremendous efforts of ASEAN leaders. About the importance of advancing the ASEAN connectivity agenda and steps we can all take in government and in business, in ASEAN and in our individual countries, to advance integration and economic engagement. I'm very grateful to Prime Minister Hun Sen for hosting us and being with us. Cambodia has just completed the ASEAN Ministerial, and we are grateful that you would find the time to come here and be with us, Prime Minister. I also want to thank President Thein Sein, who has moved his country such a long distance in such a short period of time. And we are very much looking forward to hearing your comments. And Prime Minister Yingluck, it is always a pleasure to be with you and to work with you. Thailand is our oldest ally in the region, one of our oldest allies in the world, and we are honored that you are here. I want to thank the ministers and ambassadors from across ASEAN who have joined us here in this historic city. And I especially want to thank Myron Brilliant from the Chamber of Commerce and Alex Feldman from the U.S. ASEAN Business Council. And finally, a very warm welcome to all the representatives from the private sector. Here tonight are dozens of leaders of ASEAN companies from all over the ASEAN region, in addition to dozens of leaders from American companies. By our count, this is the largest U.S. ASEAN business event ever assembled. And I assume that will be a challenge so that the next events will be even bigger as we see the results of our efforts. As Myron said, you know that we are certainly elevating our engagement across the board with Asia, and we're paying particular attention to ASEAN and Southeast Asia. We're pursuing an economic statecraft and jobs diplomacy agenda to promote sustainable growth and prosperity across the region, and of course, we know that by doing so, it will help the countries of ASEAN, but it will also help the United States. Our economic ties are already strong. ASEAN and the United States are large trading partners. Last year, U.S. exports to ASEAN exceeded $76 billion, and that was up 42% since 2009. We have more than twice as much investment in ASEAN as we do in China. So there is a great deal of potential for continuing to grow our economic activity. We want to do more to deepen our economic partnership. For example, with our ASEAN Single Window and other advanced programs, we are working with ASEAN to develop a fully integrated market by harmonizing customs and improving regulatory standards. And later this fall, our trade ministers will gather here in Siem Reap to discuss ways to advance our trade and investment framework agreement, the operating system of our economic partnership.
I'm also very convinced that by promoting economic activity in the region, it is not only about encouraging businesses to invest and trade, it is also about building relationships. And the best way to do that is to be sure that we promote a rules-based system, because the difference between a region on the path to sustainable growth and one whose gains will be more short-term are the norms and the standards for intellectual property protection, for predictability in setting rules and enforcing laws to try to ensure a level playing field for everyone. And we want ASEAN and the Asia Pacific to be open for business to everyone willing to work hard and make those investments. And we want especially to encourage entrepreneurs, because after all, that's where the new ideas come from. That's where the new businesses start. That's where small and medium-sized enterprises really get their impetus for growth. I gave a speech in Hong Kong last July describing what we hoped would be a thriving economic system across the Asia Pacific. It came down to 4 key attributes: openness, freedom, transparency, and fairness. And we believe that those all go together. So let us work and try to determine the best way to increase that connectivity, increase those relationships, make those investments, and really build sustainable economies, jobs here, jobs back home in the United States, and the kind of future that we want in the 21st century for the people of the ASEAN nations. Let me just set the stage for our 3 speakers. We will hear first from the Prime Minister of Cambodia. Cambodia has achieved tremendous economic progress during the tenure of Prime Minister Hun Sen, and the United States is proud of our economic partnership. The United States is the #1 importer of Cambodian-made garments. And this is a shameless plug, but I will say it anyway, thanks to trade deals we did back in the 1990s. And those trade deals included labor and workplace standards. So the now 350,000 Cambodians, 90% of whom are young women, working in the textile industry in Cambodia, have seen tremendous advances. Now, Cambodia would be the first to say they have more to do, and they are working on that, but we want to continue to support their economic progress. We also want to point to one other example of an innovative partnership with American business. General Electric is finalizing a rice husk biomass integrated power project, the first in the region. What a great idea for ASEAN countries, particularly in the lower Mekong, to use rice husks to generate energy. So this has got great potential. We will next hear from the Prime Minister of Thailand, whose leadership has helped her country recover from the effects of the devastating floods last year and achieve economic growth at the start of this year. We are working to link Thai and American businesses through several public-private partnerships. Google is helping to connect more than 100,000 small and medium-sized businesses throughout Thailand. MasterCard is working with the Bank of Thailand to promote electronic mobile banking training. And Coca-Cola is creating an upcoming Women's Entrepreneurship Fund. So we're very pleased that Prime Minister Yingluck could join us. And finally, we will hear from President Thein Sein. This week has been a milestone in the relationship between our 2 countries. Just 2 days ago, President Obama announced that the United States is easing restrictions to allow more U.S. companies to do business there. And a few months ago in Washington, I urged American businesses to invest and to do it responsibly.
Undersecretary Bob Hormats, who is here today, will be taking the largest U.S. business delegation, over 70 businesses, tomorrow to meet with officials, to meet with businesses, to meet with civil society. And we're excited by what lies ahead, and we're very supportive of President Thein Sein's economic and political reforms. And finally, I want to thank everyone from the private sector and the organizations involved and ASEAN and my team at the State Department, led by Assistant Secretary Kurt Campbell, for understanding that connectivity is a word that has to have meaning. And much of that meaning comes from greater relationships between our governments, between our private sectors, between our civil societies, and most importantly, between and among our people. So it's very exciting to see everything that is happening here. And now it is my pleasure to introduce our host this evening, Prime Minister Hun Sen. Adam Thiên Sen,ประธานในประเทศสาธารณรัฐสหภาพเมียนมาលោកទេយិនលៈស៊ីនវត្រានាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រជាណាចក្រថៃលោកជំទាវ Hillary Clinton រដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសនៃសហរដ្ឋអាមេរិកហើយឧត្តមលោកជំទាវអស់លោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាក្នុងរាត្រីនេះខ្ញុំពិតជាមានសេចក្តីរីករាយជាណែកដែលបានមកចូលរួមក្នុងពិធីដ៏អធិកអធមរួមជាមួយនឹងភ្ញៀវកិត្តិយសដ៏ឧត្តមទាំងអស់ខ្ញុំជឿជាក់ថាកិច្ចពិភាក្សារៀបចំដោយវេទិកាធុរកិច្ចអាស៊ានអាមេរិកលើប្រធានបទការបដិញ្ញាឆ្ពោះទៅរកការតបជាប់ដែលបានប្រព្រឹត្តឡើងនៅទីក្រុងសៀមរាបទឹកដីដ៏បរមរាននៃអរិយធម៌អង្គរនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជានេះពិតជាបានដំណើរការទៅប្រកបដោយផ្លែផ្កាជ្រាបក្នុងឱកាសនេះក្នុងនាមនាយករដ្ឋាភិបាលនិងប្រជាជនកម្ពុជាខ្ញុំសូមសម្ដែងនូវការស្វាគមន៍យ៉ាងកក់ក្ដៅនិងថ្លែងអំណរគុណដ៏ស្មោះជូនចំពោះវាគ្មិននិងអ្នកចូលរួមទាំងអស់មកពីរដ្ឋាភិបាលនៃសហរដ្ឋអាមេរិកនិងតំណាងធុរកិច្ចឯកជនជាពិសេសគឺចំពោះលោកជំទាវ Hillary Clinton ដែលកំពុងតែមានវត្តមានជាមួយយើងទាំងអស់គ្នានៅពេលនេះក្នុងឋានៈជាប្រធានអាស៊ានខ្ញុំសូមតាំងនាមឲ្យសមាជិកប្រទេសជាសមាជិកអាស៊ានទាំងអស់សម្ដែងនូវការវាយតម្លៃខ្ពស់ចំពោះគំនិតព្រួយផ្ដើមរួមនៃក្រុមប្រឹក្សាធុរកិច្ចអាមេរិកអាស៊ាននិងសភាពាណិជ្ជកម្មអាមេរិកដែលបានរៀបចំវេទិកាដ៏មានសារៈសំខាន់នេះក្នុងទិសដៅចាប់យកកលានុវត្តភាពដែលមានចំពោះមុខតាមរយៈការពិភាក្សាស្វែងរកដំណោះស្រាយលើបញ្ហាប្រឈមនានានិងការគូសវាសទិសដៅនៃកិច្ចសហប្រតិបត្តិការរវាងអាស៊ាននិងសហរដ្ឋអាមេរិកក្នុងបរិយាកាសនៃការតបជាប់ដែលជាអាទិភាពមួយដ៏សំខាន់របស់អាស៊ានជាការពិតឆ្លងកាត់រយៈពេល45ឆ្នាំនៃកិច្ចសហប្រតិបត្តិការនិងការធ្វើសមាហរណកម្មដើម្បីកសាងសហគមន៍តំបន់អាស៊ានឲ្យសម្រេចបាននៅវឌ្ឍនភាពគួរឲ្យកត់សម្គាល់លើគ្រប់វិស័យបច្ចុប្បន្ននេះយើងកំពុងតែបន្តផ្ដោតអាទិភាពខ្ពស់ទៅលើការខិតខំសម្រេចឲ្យបាននៅគោលដៅនៃការកសាងសហគមន៍តំបន់នៅឆ្នាំ2015ខាងមុខក្នុងក្របខ័ណ្ឌនេះទន្ទឹមនឹងកិច្ចខិតខំប្រឹងប្រែងសម្ដៅសម្រេចឲ្យបាននៅផែនការសកម្មភាពនានាក្នុងការកសាងសហគមន៍ទៅតាមសសរស្តម្ភទាំង3ពោលគឺសសរសហគមន៍នយោបាយសន្តិសុខសហគមន៍សេដ្ឋកិច្ចនិងសហគមន៍សង្គមវប្បធម៌យើងបានផ្ដោតការយកចិត្តទុកដាក់ជាពិសេសទៅលើរបៀបវារៈនៃការតបជាប់ជាក់ស្ដែងរបៀបវារៈភ្នំពេញដែលមានថ្នាក់ដឹកនាំអាស៊ានបានអនុម័តនៅក្នុងកិច្ចប្រជុំកំពូលអាស៊ានលើកទី20កាលពីពេលថ្មីកន្លងទៅបានសង្កត់ធ្ងន់ទៅលើការអនុវត្តឲ្យបានទាន់ពេលវេលានៅការតបជាប់អាស៊ានដើម្បីជំរុញពន្លឿនដំណើរការសមាហរណកម្មអាស៊ានផង
និងដើម្បីពង្រឹងទំនាក់ទំនងខាងក្រៅរបស់អាស៊ានជាមួយនឹងដៃគូសំខាន់នានាផងការប្រាជ្ញារបស់អាស៊ានឆ្ពោះទៅរកការតបជាប់នៅក្នុងតំបន់ត្រូវកំណត់យ៉ាងច្បាស់នៅក្នុងផែនការមេស្ដីពីការតបជាប់អាស៊ានដែលផែនការគ្រប់ជ្រុងជ្រោយមួយរៀបឡើងក្នុងទិសដៅប្រមូលផ្ដុំកិច្ចខិតខំប្រឹងប្រែងរបស់យើងដើម្បីឈានទៅបង្កើតឲ្យបាននៅសហគមន៍សេដ្ឋកិច្ចអាស៊ាននៅឆ្នាំ2015ខាងមុខនេះខ្ញុំសូមគូបញ្ជាក់ថាផែនការមេស្ដីពីការតភ្ជាប់អាស៊ានរួមមានបញ្ចូលនៅសមាសភាពសំខាន់3គឺទី1ការតភ្ជាប់ជារូបវន្តទី2ការតភ្ជាប់ខាងផ្នែកស្ថាប័ននិងទី3ការតភ្ជាប់រវាងប្រជាជនដើម្បីតភ្ជាប់ជារូបវន្តនៅក្នុងតំបន់អាស៊ានបានផ្ដល់អាទិភាពខ្ពស់លើការវិនិយោគលើហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធឆ្លងប្រទេសរួមមានការដឹកជញ្ជូនទូរគមនាគមន៍និងបណ្ដាញថាមពលនៅក្នុងអាស៊ានយើងបានចាត់ទុកការតភ្ជាប់ជារូបវន្តនេះជាគន្លឹះមួយដ៏សំខាន់សម្រាប់កាត់បន្ថយគម្លាតអភិវឌ្ឍផ្ទៃក្នុងតំបន់និងសម្រាប់ធានាជោគជ័យនៃសមាហរណកម្មអាស៊ានដើម្បីសម្រេចបានតាមគោលដៅនេះយើងបានកំណត់ទិដ្ឋភាពគន្លឹះមួយចំនួននៅក្នុងការអនុវត្តរួមមានទី1ការរៀបចំបង្កើតនៅយន្តការផ្លូវការសម្រាប់គៀងគរហិរញ្ញប្បទាននិងសម្របសម្រួលការចូលរួមរបស់ដៃគូអភិវឌ្ឍន៍នានារួមទាំងការទាក់ទាញនៅការចូលរួមពីសំណាក់វិស័យឯកជនផងដែរនិងទី2ការជំរុញដាក់ឲ្យដំណើរការយ៉ាងឆាប់រហ័សនៅយន្តការហិរញ្ញប្បទាននេះលើមូលដ្ឋាននេះដោយមានជំនួយឧបត្ថម្ភពីធនាគារអភិវឌ្ឍន៍អាស៊ីយើងបានរួមគ្នាបង្កើតឡើងនៅមូលនិធិហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធអាស៊ានដែលបច្ចុប្បន្នបានចាប់ផ្ដើមដំណើរការរួចហើយយ៉ាងណាក៏ដោយយើងទទួលស្គាល់ថាមូលនិធិនេះដែលមានទំហំតែប្រមាណ$500 លានអាមេរិកគឺពិតជានៅតូចនៅឡើយហើយមិនទាន់ឆ្លើយតបបានគ្រប់គ្រាន់ទៅនឹងសេចក្តីត្រូវការដ៏ធំធេងនៅក្នុងការតភ្ជាប់អាស៊ាននោះទេអាស្រ័យហើយនេះអាស៊ានកំពុងតែចាត់វិធានការចាំបាច់នានាសម្ដៅទាក់ទាញដៃគូហិរញ្ញប្បទានដទៃទៀតឲ្យចូលរួមបង្កើនទំហំនៃមូលនិធិនេះពិសេសគឺពីដៃគូបូក3របស់អាស៊ាននៅក្នុងស្ថាប័ននិងក្នុងស្ថាប័នពហុភាគីលើសពីនេះទៀតអាស៊ានដឹងយ៉ាងច្បាស់ថាការតភ្ជាប់ជារូបវន្តពិតជាមិនតាន់គ្រប់គ្រាន់នៅឡើយទេសម្រាប់គោលដៅនៃសហគមន៍សេដ្ឋកិច្ចអាស៊ានមួយដែលមានសមត្ថភាពប្រកួតប្រជែងខ្ពស់យើងត្រូវការតែដាក់ការតភ្ជាប់នេះទៅក្នុងបរិការមួយដែលទូលាយជាងនេះដោយផ្សារភ្ជាប់ទៅនឹងសេចក្តីត្រូវការក្នុងការរៀបចំឡើងវិញនៅប្រព័ន្ធសម្រួលប្រតិកលាគ្នារវាងការតភ្ជាប់ជារូបវន្តជាមួយនឹងខ្សែសង្វាក់នៃការសម្រួលពាណិជ្ជកម្មនិងការធ្វើសេរីភាវូបនីយកម្មនៃបណ្ដាញសេវានៅក្នុងគ្រប់ទិដ្ឋភាពនៃគោលនយោបាយនិងការអនុវត្តដែលក្នុងនេះការតភ្ជាប់ខាងផ្នែកស្ថាប័នគឺជាស្នូលដ៏សំខាន់មួយទៀតក្នុងន័យនេះការតភ្ជាប់ល្អប្រសើរទាំងខាងផ្នែករូបវន្តទាំងខាងផ្នែកស្ថាប័ននៅក្នុងអាស៊ានពិតជាមានសារៈសំខាន់ខ្លាំងសម្រាប់ការកាត់បន្ថយគម្លាតអភិវឌ្ឍន៍រវាងប្រទេសសមាជិកសម្រាប់ការធានាភាពជោគជ័យនៃសមាហរណកម្មអាស៊ាននិងសម្រាប់ការលើកកម្ពស់កិត្យានុភាពអាស៊ានក្នុងនាមជាដៃគូយុទ្ធសាស្ត្រមិនអាចខ្វះបានមួយជាមួយនឹងប្រទេសនិងតួអង្គសំខាន់ផ្សេងទៀតនៅលើសកលលោកឯកឧត្តមលោកជំទាវអស់លោកស្រីក្នុងស្មារតីដែលបានគូបញ្ជាក់ខាងលើនេះខ្ញុំយល់ថាសហរដ្ឋអាមេរិកក្នុងនាមជាដៃគូដ៏សំខាន់បំផុតមួយរបស់អាស៊ានទាំងក្នុងទិដ្ឋភាពនយោបាយសន្តិសុខនិងសេដ្ឋកិច្ចពិតជាមានផលប្រយោជន៍ក្នុងការចូលរួមជាមួយនឹងអាស៊ានដើម្បីបុព្វហេតុនៃការកសាងសហគមន៍អាស៊ានជាមហាគ្រួសារជិតស្និទ្ធមួយដែលមានសុខដុមនីយកម្មទាំងខាងផ្នែកនយោបាយសន្តិសុខសេដ្ឋកិច្ចនិងសង្គមវប្បធម៌ដោយឈលលើគោលការណ៍នៃវិធាន
វិធាននៃច្បាប់សន្តិសុខសុខសន្តិភាពនិងភាពរឹងមាំផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចលោកជំទាវ Harry Clinton ធ្លាប់បានលើកឡើងនៅក្នុងវេទិកាធុរកិច្ចអាស៊ានកាលពីខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ 2011 នៅកោះបាលីថាគោលនយោបាយសេដ្ឋកិច្ចគឺជាគោលនយោបាយការបរទេសខ្ញុំជឿជាក់ថាលោកជំទាវមានប្រសាសន៍ពិតជាត្រឹមត្រូវក្នុងវេទិកាពិភពលោកបច្ចុប្បន្នគោលនយោបាយសេដ្ឋកិច្ចគឺជាស្នូលនៃវិវត្តភាពនៃឥទ្ធិពលរបស់ប្រទេសទាំងឡាយដូច្នេះការជួយឲ្យប្រទេសជាដៃគូទទួលបាននូវការរីកចម្រើននិងការផ្ដល់កាលានុវត្តភាពនៃការអភិវឌ្ឍជូនដល់ប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងទាំងអស់គ្នាគឺជាទិដ្ឋភាពមួយដ៏សំខាន់មិនអាចខ្វះបាត់នៅក្នុងទំនាក់ទំនងរបស់យើងក្នុងស្មារតីនេះខ្ញុំសូមគូបញ្ជាក់អំពីជំហរមុតមមរបស់កម្ពុជាក្នុងការគាំទ្រយ៉ាងពេញទំហឹងចំពោះគំនិតបង្កើននិងពង្រឹងភាពជាដៃគូយុទ្ធសាស្ត្ររវាងសហរដ្ឋអាមេរិកនិងអាស៊ានរួមបញ្ចូលទាំងភាពជាដៃគូរវាងរដ្ឋាភិបាលនិងវិស័យឯកជនរបស់ប្រទេសយើងទាំងអស់គ្នាផងដែរដើម្បីជំរុញកសាងហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធទាំងផ្នែកយើងនិងផ្នែកទុនសម្ដៅធានាឲ្យមានការតបភ្ជាប់គ្នាយ៉ាងពេញលេញនៅក្នុងតំបន់ដូច្នេះយើងត្រូវរួមគ្នាធ្វើការច្រើនថែមទៀតលើកទឹកចិត្តឲ្យក្រុមហ៊ុនឯកជនបង្កើនសកម្មភាពពាណិជ្ជកម្មការវិនិយោគនិងបង្កើតការងារថ្មីក្នុងបរិការនេះយើងសូមវាយតម្លៃខ្ពស់ផងដែរចំពោះការជួយជំរុញកិច្ចសហប្រតិបត្តិការមេកុងក្រោមដែលព្រួយប្រាំដោយសហរដ្ឋអាមេរិកទន្ទឹមនឹងនេះយើងក៏សម្គាល់ឃើញថាសហរដ្ឋអាមេរិកបានចូលរួមនិងជួយដឹកនាំយ៉ាងសកម្មនៅកិច្ចចរចាសម្រាប់ភាពជាដៃគូនៃត្រើយសមុទ្រប៉ាស៊ីហ្វិកយើងកំពុងតាមដានពិនិត្យយ៉ាងខ្ជាប់ខ្ជួននៅការវិវត្តនៃភាពជាដៃគូនេះក្នុងនេះប្រទេសសមាជិកអាស៊ានចំនួន4បានចូលរួមនៅក្នុងវេទិកាចរចាដ៏សំខាន់នេះហើយខណៈដែលប្រទេសអាស៊ានមួយចំនួនទៀតជាក់ស្ដែងគឺឡាវម៉ាយ៉ាម៉ានិងកម្ពុជាមិនទាន់បានចូលជាសមាជិកនៃភាពជាដៃគូនៃត្រើយសមុទ្រប៉ាស៊ីហ្វិកនៅឡើយដោយសារថាយើងមិនមែនជាសមាជិកនៃកិច្ចសហប្រតិបត្តិការសេដ្ឋកិច្ចតំបន់អាស៊ីប៉ាស៊ីហ្វិកអេប៉ិចនោះទេខ្ញុំសង្ឃឹមថាយើងនឹងអាចរកផ្លូវឲ្យប្រទេសសមាជិកអាស៊ានទាំងអស់អាចមានឱកាសដើម្បីចូលរួមក្នុងកិច្ចសហប្រតិបត្តិការនេះបន្ថែមលើនេះយើងក៏គួររិះរកមធ្យោបាយបន្ថែមទៀតដើម្បីលើកកម្ពស់កិច្ចសហប្រតិបត្តិការអាស៊ានសហរដ្ឋអាមេរិកដោយជាការពិនិត្យលទ្ធភាពអំពីការរៀបចំឲ្យបាននូវកិច្ចព្រមព្រៀងពាណិជ្ជកម្មសេរីរវាងសហរដ្ឋអាមេរិកអាស៊ានឬភាពជាដៃគូសេដ្ឋកិច្ចគ្រប់ជ្រុងជ្រោយជាដើមដើម្បីធានាថាសហរដ្ឋអាមេរិកនិងអាស៊ានមានកម្មវិធីជាក់ស្ដែងសម្រាប់អភិវឌ្ឍទំនាក់ទំនងសហប្រតិបត្តិការសេដ្ឋកិច្ចដែលផ្ដល់ប្រយោជន៍ទៅវិញទៅមកឯកឧត្តមលោកជំទាវអស់លោកស្រីសម្រាប់កម្ពុជាវិញយើងបានប្រឹងប្រែងបង្កើតបរិស្ថានវិនិយោគមួយដែលមានលក្ខណៈសេរីបំផុតនៅក្នុងតំបន់តាមរយៈការអនុវត្តគោលនយោបាយបើកចំហនិងការផ្ដល់នៅរបបសារពើពន្ធនិងបរិស្ថានវិនិយោគអនុគ្រោះដែលគ្មានការរើសអើងជូនដល់ធុរជនចាប់តាំងពីឆ្នាំ1993មកទន្ទឹមនឹងនេះយើងកំពុងតែជំរុញអនុវត្តយ៉ាងសកម្មនៅរបៀបវិរៈនៃកំណែទម្រង់ផ្ទៃក្នុងប្រទេសដោយផ្ដោតជាពិសេសទៅលើបញ្ហាសម្រួលពាណិជ្ជកម្មយើងដឹងច្បាស់ថាបរិយាកាសវិនិយោគរបស់យើងត្រូវតែវិវត្តឆ្ពោះទៅប្រសពជាមួយនឹងស្តង់ដារអន្តរជាតិតាមរយៈការលុបបំបាត់នៅឧបសគ្គបែបបទនិងចំណាយមិនចាំបាច់មួយចំនួនដែលធានាប្រសិទ្ធភាពធុរកិច្ចឲ្យកាន់តែប្រសើរបច្ចុប្បន្នកិច្ចការទាំងអស់នេះកំពុងដើរស្របគ្នាជាមួយនឹងការជំរុញអនុវត្តកិច្ចព្រមព្រៀងវិនិយោគគ្រប់ជ្រុងជ្រោយអាស៊ានដែលកំណត់អំពីការកសាងបរិស្ថានវិនិយោគមួយដែលមានលក្ខណៈសេរីនិងបើកចំហស្របតាមការប្រតិបត្តិជាអន្តរជាតិលើសពីនេះទៀតកម្ពុជាក៏មានផងដែរនៅរបបពាណិជ្ជកម្មសេរីប្រកបដោយតម្លាភាព
ជាមួយប្រទេសសមាជិកអាស៊ាននិងដៃគូពាណិជ្ជកម្មសំខាន់រកខ្លួនផងដែរហើយខ្ញុំក៏សូមយកឱកាសនេះដើម្បីថ្លែងអំណរគុណចំពោះសហរដ្ឋអាមេរិកដែលបានទទួលនៅការទិញពីកម្ពុជាសម្រាប់ការនាំចូលសម្លៀកបំពាក់ឆ្នាំកន្លងទៅគឺកម្ពុជាបាននាំចូលទៅកាន់ទីផ្សារសហរដ្ឋអាមេរិកទំហំជាង$2000 លានសហរដ្ឋអាមេរិកចំនួននេះគឺជាចំនួនដែលសម្រាប់បង្កើតការងារថ្មីដែលលោកជំទាវបានរដ្ឋមន្ត្រីបានលើកឡើងអំបញ្ញមិញនេះយើងសូមឲ្យអ្នកវិនិយោគក៏ដូចជាទំហំពាណិជ្ជកម្មរបស់យើងហើយយើងក៏ចង់បានឲ្យទំហំពាណិជ្ជកម្មនេះរីកលូតលាស់ថែមទៀតតាមរយៈការលើកលែងពន្ធនិងការមិនជាប់កូតាដែលអាចផ្ដល់ការងារកាន់តែច្រើនជូនចំពោះពលរដ្ឋកម្ពុជាហើយតាមរយៈការលើកលែងពន្ធនោះធុរកិច្ចនៅកម្ពុជាក៏មានលទ្ធភាពកាន់តែច្រើនដើម្បីបង្កើននៅបៀវត្សចំពោះកម្មការនីរបស់យើងសង្ឃឹមថាលោកជំទាវនឹងទទួលយកនៅសំណូមពរនេះជារួមកម្ពុជាយល់ថាការបន្តជំរុញកិច្ចដំណើរការសេរីភាវូបនីយកម្មពាណិជ្ជកម្មបានផ្ដោតការយកចិត្តទុកដាក់ជាពិសេសទៅក្នុងដំណាក់កាលចំពោះមុខនេះលើការសម្រួលពាណិជ្ជកម្មក៏បីคล้ายទៅជាអត្ថប្រយោជន៍ពោះមួយទៀតនៃរបៀបវារៈពាក់ព័ន្ធនឹងការខិតខំជំរុញកិច្ចអភិវឌ្ឍជាសកលនេះជាគំនិតដែលខ្ញុំបានលើកឡើងជាធាតុចូលសម្រាប់ការពិចារណានៅក្នុងកិច្ចប្រជុំកំពូល G20 នាពេលថ្មីកន្លងទៅនេះនៅទីក្រុងឡូកូបូនៃប្រទេសមេស៊ីកូខ្ញុំមានជំនឿថានេះជាច្រកចេញមួយដ៏សំខាន់សម្រាប់ពង្រឹងការអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចរបស់ប្រទេសតូចក្នុងឋានៈដែលនិន្នាការកំពានិយមកំពុងកើនឡើងជាការពិតយើងត្រូវការនៅការវិនិយោគរបស់អាមេរិកនៅកម្ពុជានិងនៅប្រទេសសមាជិកអាស៊ានដទៃទៀតក្នុងគោលបំណងចែករំលែកស្ថានភាពឈ្នះជាមួយគ្នានិយាយដោយឡែកកម្ពុជាចង់ឃើញការវិនិយោគរបស់អាមេរិកច្រើនថែមទៀតនៅក្នុងវិស័យសំខាន់ដូចជាការផលិតថាមពលប្រេងនិងហ្គាសព្រមទាំងវិស័យជាច្រើនទៀតខ្ញុំមានជំនឿថាវត្តមានរបស់លោកជំទាវ Hillary Clinton នៅពេលនេះគឺជាការផ្ដល់សញ្ញាលើកទឹកចិត្តដ៏សំខាន់ដល់វិនិយោគិននិងធុរជនអាមេរិកខ្ញុំសូមវាយតម្លៃខ្ពស់ចំពោះកាយវិការប្រកបដោយអត្ថន័យដ៏ជ្រាលជ្រៅនេះនៅទីបញ្ចប់ខ្ញុំសូមជូនពរឯកឧត្តមលោកជំទាវអស់លោកស្រីសូមប្រកបដោយសេចក្តីសុខដោយសុខភាពល្អបរិបូរណ៍និងទទួលបាននូវភាពរីករាយក្នុងរយៈពេលនៃការស្នាក់នៅលើទឹកដីប្រវត្តិសាស្ត្រនៃមាតុភូមិអង្គររបស់យើងហើយសូមពំនាំយកទៅវិញនៅអនុស្សាវរីយ៍ល្អនៃសោភ័ណភាពវប្បធម៌និងអរិយធម៌របស់កម្ពុជាសូមអរគុណចំពោះការយកចិត្តទុកដាក់ Thank you very much, Mr. Prime Minister. Somdet Hun Sen Tejo and President Teng Seng, Secretary, distinguished participants, ladies and gentlemen, it is a pleasure to be here at the U.S. ASEAN Business Forum here in Siem Reap. I wish to thank Somdet Hun Sen, the current ASEAN Chair, for the warm hospitality and extended to me and my delegation today. And thank you all for the good friends to be here. And I think we might are some of the good friends that we see each other for the long term. Thank you very much for being here together. I also wish to thank you, Secretary Clinton, for inviting me to share with my thought on connectivities, which is the one of the most talked about issue in ASEAN. My appreciation also goes to the U.S. ASEAN Business Council and the U.S. Chamber of Commerce for organizing these timely events. Connectivity is at the heart of the ASEAN communities. ASEAN will soon become a single market with a production base of 600 million people and a combined GDP of over $2 trillion
US dollars. Connectivities can help ensure that ASEAN become a high growth market with increasing the opportunities. ASEAN also located at the key trade route linking South Asia and East Asia. This connection to other regions can be contribute to greater growth and create jobs in the wider Asia Pacific. In particular, it can be strong force for peace and partner for progress for the US. Together, we can benefit from the new era of Asia Pacific. For this reason, partners like China and Japan, the Republic of Korea and India have worked with the Mekong regions and ASEAN for many years on connectivities. In addition, we also welcome the growing US interest. As indicated in President Obama's connectivities idea at the last year's EAS and also the LMI, that's the Lower Mekong Initiative connectivities projects that initiated by Secretary Clinton. Indeed, US support for connectivities is the part of the strategic rebalancing of US in the regions. We can therefore look forward to enhance economic relations between the US and Southeast Asia. This is also where the US private sector will play in an important role. That's why we are here together today. At the same time, we must recognize that no matter how good of the road and train track are, products, people cannot travel across the region safely if there is a conflict and instability. So it is important that we in ASEAN continue to work together to promote regional peace and stability. This is the key to achieving enhanced connectivities and ASEAN communities building. Therefore, the priorities for ASEAN is to promote enhanced regional connectivities from the hardware infrastructure to software to people link. Through the connectivities, we are creating the infrastructure backbone of ASEAN that will support regional and global supply chain. This is not only generate greater opportunities, but it also will provide a level playing field for all. Ladies and gentlemen, let me underscore Thailand's full commitment to enhancing connectivities as well as communities building in ASEAN and beyond. At the regional level, we are implementing the master plan on ASEAN connectivities and the GMS strategic framework 2012 to 2022. Thailand is providing millions of US dollars for road repair, building of bridge and other projects like throughout the East-West, North-South, and Southern Economic Corridors. On the software side, we are actively supporting the establishment for the ASEAN single window, which we hope will be completed by this year. We have an ASEAN Infrastructure Fund, which, if supported by the private sector and other sources, would help address infrastructure needs of around 18 billion US dollars. And we are improving our border management to safeguard the region from those who wish to misuse connectivities. This is in line with other important projects such as the Container Security Initiative. In cooperation with our neighbor Myanmar, we are developing Tawai Deep Seaport. Tawai will be linked to Bangkok and Lam Chabang Deep Seaport, serving as a land bridge from the Andaman Sea of the Gulf of Thailand. In this connection,
I am pleased to have discussed this important matter with President Thein Sein and hope to take it forward during his visit in Thailand later this month. At the national level, Thailand is investing around 73 billion US dollar in infrastructure projects, including high-speed train link to other major cities of Thailand, including Chiang Mai. More importantly, this will also be linked with Laos and southern China. Other projects include expansion of Suvarnabhumi International Airport to accommodate of 65 million travelers a year. We are also building mass transit lines in the Bangkok metropolitan area as well. Ladies and gentlemen, apart from connectivities, there are also other reasons for you to invest in ASEAN. Our region is resource rich, has productive labors, and enjoy increased integration in many sectors. This is important for sustained growth. For example, in ICT, 80% of ASEAN citizens already have the access to information technology. This will increase the development of the ASEAN border corridors. In the area of energy, the Trans-Asia gas pipeline leading to a regional gas grid will be created. A totally integrated ASEAN power grid is to be established by 2020, with the potential saving of hundreds of millions of US dollars in the new investment and operating costs. On the food security, ASEAN has arrangement to ensure food security and the potential to be the key food provider to the world. Most importantly, this ASEAN unity, which leads to the market stability and cooperation over the competition. Our diversity in our strength, ASEAN draw the comparative advantage of its member states together and create synergy that will help building a dynamic and productive ASEAN communities. In the conclusion, the emerging ASEAN communities is committed to enhancing regional connectivities to ensure sustainable growth. But we will need the support of our friends of US today here. And I believe that some of you have the experience in Thailand and with ASEAN, so please encourage more partners. Indeed, US companies have expertise in a wide range of the fields such as alternative energy, logistics, ICT, and financing. I believe that this partnership can help ensure sustainable growth and employment, not only in the Southeast Asia, but also beyond. Including the US, this will also contribute to peace and prosperity in our regions, which remain our key common interest. I look forward to seeing all of our US business partner continuing to invest in ASEAN's future. After all, it will be also your future. Thank you for your attention. And now, please welcome to the podium. Geographically, we are installed between two major nations, China and India. In addition, Myanmar is located at a strategic location in Southeast Asia region and abundant untapped natural resources. However, our country has lagged behind in development compared to other countries in the world. Today, after nearly half a century, Myanmar has embarked on democratic path in building a new nation
through peaceful transition. Myanmar is at a crucial juncture where she has evolved from the military administration, putting an end to armed conflict to achieve sustainable peace and moving towards a new democratic era while endeavoring for the development of the country. The government has already anticipated to encounter many difficulties and obstacles in building a new democratic society and a new nation for our people. As such, we are still facing numerous challenges. When the new government started to show state responsibility, many have looked upon us with suspicions and uncertainty. But with the passage of the time and because of our transparency and genuine goodwill efforts, we have started to enjoy the support of many nations. At the same time, there are still others who wish to observe our situation and maintain pressures on our country. But there are also many nations that understand our true situation and actual difficulties and challenges that our government is encountering. Distinguished guests, with the establishment of a new government in Myanmar, the people of Myanmar wish to see true changes in the country. The government is striving to fulfill the wishes of our people. Therefore, the government has been simultaneously implementing the 3 reforms measures.